Налук тытӑмне улшӑнусем кӗртессине паян правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енӗн финанс министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, ҫӗр тата пурлӑх налукӗсене тӳленӗ чухне пенсионерсене ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтернӗ. Улшӑнусемпе килӗшӳллӗн вара вӗсемпе хӗрарӑмсем 55, арҫынсем 60 ҫула ҫитсен усӑ курма пултарӗҫ. Пенсие каймалли ҫулсен ӳсӗмӗ ҫынсене ҫав ҫӑмӑллӑхсемсӗр хӑвармӗ. Вӗсемпе ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тытӑнса усӑ курма май пулӗ. Кинемисемпе мучисене пурлӑхӑн кашни тӗсӗн пӗр объекчӗ тӗлӗшпе налуксенчен хӑтараҫҫӗ. Кунта хваттерсемпе пурӑнмалли ҫурт-йӗр кӑна мар, хуралтӑпа гараж та кӗме пултарать. Ҫавӑн пекех асӑннӑ ӳсӗмри ҫынсен пӗтӗм ҫӗр лаптӑкӗн 600 тӑваткал метрне налукран хӑтарӗҫ. Ку йышпа пӗтӗмпе 150 000 ҫын кӗрет. Ҫапла вара хыснана налук хывасси 24 миллион тенкӗ чакать. Анчах та патшалӑх аслӑ ӳсӗмри ҫынсене пурпӗрех ҫӑмӑллӑх пама шутлать. Правительство ларӑвне пухӑннисем саккун проектне ырларӗҫ. Ыран ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетсӗр сессийӗнче пӑхса тухӗҫ. Депутатсен йышӑнӑвне вара Раҫҫей Патшалӑх Думине пӗлтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Бахтияр Велиев.